Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos sigui un bia mas pa comparti cu bosan un rato agradabel, informativo, caminda nos ta bay conversa di diferente topico cu kisas hopi di nos no ta tende tur dia. Hopi biaha nos ta, y esey ta algo cu nos tin cu coregi Den e publikashonnan foral riba e medionan sosial, hopi hende ta kita balor na e trabou periodístiko ku nos ta realisá. Kaminda ayera kasualmente m'a topa un hende i atrobe a bin dilanti ku últimamente tin hopi diskushon i hopi kategorisashon di e trabou periodístiko riba retnan sosial. Ami no ta duna importansia na komentarionan ku no tin un valor, komentarionan ku no tin un meta konstruktivo, pasobra ignoransia ta keda reflehá ora ku bo ta abordá un tema sin ku bo konosé i bo ta pretendé di duna un, por ehèmpel, poko dia pasá mi a lesa ku ku periodista no tin ku duna opinion ku wak. Na promé lugá esaki ta un programa di opinion, esaki no ta un notisiero. Mi no ta duna notisia, mi ta duna opinion i mi ta kompartí opinion ku mi invitado su opinion i nos ta a base di esei nos ta krea un diálogo kaminda nos ta desvelá sierto interogante ku nos televidentenan por tin o tin bia te hasta mi mes. A base di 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 e preguntanan. Awo, no ta mi opinion personal, pero obviamente nos tin ku sali for di un punto di bista pa kual nos a bai un universidat, bai studia, bai forma, pa bo por informá a traves di bo opinion. Awo, si mi tin un notisiero, e ta kompletamente otro. Pero esei tambe anto e ignorancia di hopi hende cu ta pretende cu nan sa miho cu tur hende riba rednan social, paso awendia a a a e cosa para bira cu esun cu ta papia mas bruto ta esun cu sa mas tanto cu tur hende. Anto pone informacionnan manera, ta pesey semper mi ta bisa, no hende ta doño di berdad ni tin exclusivo di eror. Anto aparte di esey semper democracia ta habri e posibilidat pa bo ekspresá bo libremente, pero kòrda ku e liña di rèspèt bo derechi ta yega te kaminda ku bo deber ta kuminsá. Anto einan ta un punto ku nos mester tin hopi hopi atenshon pa ku esei. Awe nos ta bai kombersá ku nos invitado, ta nos minister plenipotensiario na Hulanda, Señor Carlson Manuel. Señor Manuel a bishita nos den un par di ocasion, caminda semper e ta busca un manera di saca tempo y comparti cu nos den un rato ora cu e ta na Corsou. Um, dicon m'a haci e comentario di introduccion dje forma ei? Pasobra hopi biaha nos ta emiti opinion a base di prestacion di un hende sin cu nos no conoce Kiko e hende su funshon ta eksigí di dje? Anto nos ta pretendé ku mi por bai supermarket, anto paso mi no bai skol, mi no studia, m'a keda huma droga henter mi hubentut, mi no m'a disidí ku mi ta kita for skol, anto mi no tin un pa riba un pa abou, anto ami mester yega un supermarket i e supermarket mester duna mi kuminda obligatoriamente paso mi no tin kuminda na kas. Es pa mi papia un koi loko, un ehèmpel, no? Anto a base di esei tur hende ta kuminsá formulá su opinion. I nos mester sali for e punto di bista ku nos tur tin un responsabilidat pa ku nos tur. Anto ora ku mi ta tende sierto komentarionan ami ta bisa tin kuminda pa mi programa. Pasobra ora ku mi ta mira ku tin hende ku no konosé sierto aspektonan di nos gobernashon, Mi di ta importante paso si tin un hende ku no sa, mester tin mas. Anto un dje kosnan ku hopi bia nos no sa ta e alkanse, e responsabilidat òf e tareanan ku nos Kas di Kòrsou tin na Hulanda. I mas haña interesante di kompartí esei ku bosan den presensia di nos minister ku ta esun ku por splika nos debidamente Kiko Kas di Kòrsou, ex Kas di Antia, ta nifiká pa nos tur? Señor Minister, bon nochi, bon biní, danki pa ta ei huntu ku nos. Plaser. Bon nochi, señor Ruben. Danki pa e invitashon. E televidentenan tambe un felis anochi. Sí, a base di nos nos editorial di introdukshon, mi kier a. trese padilanti ku hopi biaha nos ta krea un impreshon di e funshon di un hende sin bai buska drechi kiko e funshon realmente ta. I esei ta krea konfushon, spesialmente ora nos ta skibi riba retnan sosial den e kreensia ku ta ami ta ami tin rason, luga mi ta kompletamente robes. Anto ora ku mi a tende un hende papia di di detayenan ku tabata sosodé for di kas di Antia te dia djawe, tin ainda hende ku no sa presis kiko ta e funshon di Kas di Kòrsou. Kiko realmente ta e funshon? Laga nos kuminsá ku e instituto Kas di Kòrsou pa despues nos bai riba esun di minister mes. Ok, nogmaals danki pa e pregunta no. Kas di Kòrsou ta e e e e komo ta bisa e vehíkulo ku ta yuda e minister kumpli ku su trabounan. Dus eigenlijk e ta mi ondersteuning. Kas di Kòrsou no ta un instelling manera nan ta pensa, un maatschappelijke instelling ku ta yuda hende, nos no ta un ministerio di SOW, etcetera. Nos ta fungi mitar komo un embahada den sentido ku bo pèrdè bo. Protocolario. Exactamente, nos ta mas e kontakto. Pero no ta e parti ku hopi hende ta kere ku nos tin ku regla pa nan e kas òf regla pa nan e tipo kos. Esei no ta pará den nos deskripshon. Kas di Kòrsou t'ei pa ondersteun e minister pa kumpli ku su takennan. Anto naturalmente un bek nos bai den e parti di minister mi ta splika presis. Antes nan bayendo bek den parti Antias ta tin un tempu bèrdat ku Kas di Kòrsou a haña fondo di Hulanda. Nan a yam'é e oprotpremie, oprot. Nan kier a saka e antianonan fe Hulanda e tempu ei. Anto tur hende por a mèld na kas di Kòrsou, anto bo ta haña un sèn bo bai Kòrsou. Dus esei tabata tempu di Antias. Despues kos a bòltu, anto kas di Kòrsou ta pará awor aki solamente komo un instituto, manera bo tin un kabinèt di un un guverneur òf un kabinèt di vertegenwoordiger di Hulanda aki nan na Kòrsou, awèl mesun kos kas di Kòrsou ta awor aki na Hulanda. Dus solamente instelling ku ta asistí e minister den su trabou. Ya. Es decir, ku nos por mir'é komo un, un, un lombrishi, komo un link, pa mi hasiel un tiki mas nechi, un, un link ku, ku, ku Hulanda a traves di, di ke men nos gobierno, esei ta e kanal di komunikashon ku Hulanda. Entre Hulanda i Kòrsou. Banda di esei, natural, bo tin e parti konsulario, ta nifiká ku bo pèrdè bo pasport, bo tin ku pasa via di Kas di Kòrsou tòg, pasobra Kas di Kòrsou tin kranshi. Anto nos ta pidi un ras uitdraai e ora ei pa nos por haña e echtheid di bo paspoort. Bo tin ku bin firm'é serka nos pa bo bai masha shei na Hulanda tòg kuné. Oh, ok. Dus tipo kosnan asina sí ta den e tareanan ku tin den Kas di Kòrsou. Un trabou konsular anto. Eksaktamente, eksaktamente trabou konsulario. Ok. Beperkt pero konsulario sí. Ok, ok, ok. Awor señor Manuel e e e trabou di señor Manuel komo minister Nos a yega di tende ku si, si, pero e no ta un minister, e ta un ambtenaar of e ta, e ta, nan ta yama e minister, pero e no ta minister. Realmente ke funshon ta enserá? Ok, basi dos pregunta. E parti di kiko ta presis. Loke ku nos ta buska na literatura, so ta importante pa bo bai buska informashon. Maña den un landsverordening 1964, maña ku ta bisa ku e gevolmachtigde minister no ta wòrdu kontá komo un ámtenar. Esei ta den tegenstelling di tur e hendenan ku ta wòrdu nombrá pa bai traha na Kas di Kòrsou òf Kas di Antias e tempu ei, tur ta ámtenar, pero e gèfme no ta wòrdu kontá komo ámtenar ei den. Esei ta e úniko literatura ku maña ku ta bisa ku bo no ta un ámtenar. Banda di esei bo tin e statuut si ku ta bisa ku e gevolmachtigde minister ta e funshon gevolmachtigde minister. Nos no ta papia di un ámtenar den statuut. Ta nifiká e ora ei ku e funshon yama gevolmachtigde minister. Dus e representashon di Kòrsou na Hulanda, no? Dus e parti ei pa ami mes tambe tin ora ta konfuso pasobra e no ta pará komo mi ta un ámtenar. E funshon ta gevolmachtigde minister, anto mi ta kere tei nan nos tin ku keda want'é tambe pasobra mi ta usa e mesun protokolarionan ku e ministernan na Kòrsou. Mi ta wòrdu huramentá mesun kos ku e minister, mi ta pasa den e proseso di di screening mesun kos ku minister. I na Hulanda mi ta un minister den Rijksministerraad. Ku tur e bevoegdheidnan ku e ministernan hulandes tini i mas aleu e koning ku ta e kabes di Hulanda mes ta bisa a referí na mi komo un Zijne Excellentie. Anto mi no ta kere un koning ta bai yama un ambtenaar un Zijne Excellentie. Dus einan bo ta mira ku e informashon ta hopi dividí, pero si nan na Hulanda ta konsiderá ami komo minister, anto e ora ei nos hendenan tambe, mas aun mi ta kere nos tin ku apresiá ku nos tin un minister na Hulanda ku ta wòrdu tratá komo minister tambe i ta wòrdu representá komo minister. Ja, ja. Awo, um, e tareanan ku, ku señor minister komo minister mes tin ku kumpli tur dia, e dia a dia di, di, di señor minister den su oficina, eh, eh, den e reunionnan ku mester tin, eh, kiko realmente nan ta? Um, bo por categorisele den tres pida. Pakiko tres? Pasobra tin un instrukshon di gevolmachtigde minister di 2012, un landsverordening, dus un, un landsbesluit DC, ku ta indiká na artíkulo 2 ku mi tin un instrukshon di akte i di werkzaamhedennan, di trabounan. Pero bo por koppel dor di tres. Uno bo tin e parti instrukshon. Instrukshon ta loke ku gobièrnu di Kòrsou ta duna mi, sa mi tende, um, den Konseho di Minister di Hulanda bo tin ku um, kontestá tal i tal kos, tal i tal kos riba e temanan ku ta wòrdu tratá. Señor Manuel tin ku bai reunionnan di Konseho di Minister di, di, di Reino. Den Reino, mm. ta nifiká ku mi ta sinta ku tur e ministernan hulandes, ami huntu ku e minister di Aruba i e minister di Sint Maarten. Okay. Dus nos ta tres um, paisnan awor aki ka keda mm. den dies natural. Mm. Bo ta instrukshon di gobièrnu di Kòrsou ku ta bini dor di mi minister president na mi, Ta bisa mi tende, esaki ta e meta di loke bo tin ku bai representá e ideanan, e kader aki, e vierkant aki bo tin pa bo por move. Anto esei mi ta hasi, esei ta parti instrukshon. E di dos ta e parti di representashon, kual bo ta e e imágen, den e kaso aki bo ta representá Kòrsou na Hulanda i Europa. Dus tur loke ta pasa na Europa, ta p'esei hopi bia bo ta mira mi ta bai Europese Unie pa mi bai atendé meetingsnan òf mi ta bai Genève den kongresonan ku tin, mi ta bai na nòmber di. Mi por bai na nòmber di un minister, mi por bai na nòmber di minister president, mi por bai komo representashon di kas di di gobièrnu di Kòrsou na Hulanda. Einan, dus tin diferente kos ku mi por hasi. Anto e parti tres ta e parti konsulario, e parti ku e minister ta disidí kon e ta yen'é. Dus bo tin e parti ku mi ta yuda hende, òf mi ta purba yuda hende, bo tin e parti ku bo ta atendé ku mi studiantenan, manera ami a kis pa studiante ku hende grandi. Dus mi focus ta yuda e studiantenan dor di duna nan informashon, anto e hende grandinan pa kombatí e soledat ku nan tin na Hulanda. Dus ki mi ta hasi? Nos ta organisá aktividatnan por ta pa hóbennan, nos ta organisá lezingnan, nos ta duna informashon, E di parti diaspora nos ta organisá kos huntu ku stichtingnan, por ehèmpel bo tin organisashonnan ku ta organisá dia di bandera, dia di tula, tur e kosnan nos ta join huntu ku nan hopi bia pa asina ku nos por keda parti e informashon di diaspora tambe na na Kòrsou, na poblashon di Kòrsou na Hulanda. Kon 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 leu e kontakto di di Kas di Kòrsou ta ku e antianonan ku ta biba den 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 regionnan un tiki mas distante di Den Haag. Pasobra mi ta suponé ku e komunidat ku ta biba na Den Haag tin hopi akseso, pero tin tin algun ofisina mas leu òf tin òf òf tin algun dia spesial pa un hende ku ta biba leu por bini atendé asuntunan ku kisas ta regardá Kas di Kòrsou. Wak hopi bia hende ta komuniká ku nos via di email òf via di telefon di e kabinet. Nos a hera di hasi roadshowsnan, dus ta nifiká ku nos a bai diferente stedennan. Nos a hera di bai Utrecht, nos a bai Tilburg, nos a bai Den Bosch. Awor aki nos ta planea pa bai Zwolle atrobe, pero nos bai un tiki mas leu, nos a bai Maastricht. Anto einan nos ta sinta ku hendenan, papia ku nan, wak kiko nan ta sinti, wak bon por yuda nan, pero tin ora no ta bon pa bo skucha. Pasobra bo por trese dilanti si den Konseho di Minister ku tende tin un problematika aki, bosnan por atendé na un nivel landelijk riba dje. Pe parti di VNG, ta Vereniging di Nederlandse Gemeentesnan, di munisipionan di Hulanda, hopi bia nos ta trese problemanan. Por ehèmpel problema di pasport, problema di rijbewijs, problema di inschrijving. Ta kosnan ku nos ta trese dilanti den e komishon di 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 vereniging di gemeentesnan, anto nos ta splika nan ku tende kiko ta pasando no, kon nos ta bai yuda nos hendenan. So hopi bia bo no por bai komo yu di Kòrsou so, pasobra nan ta bisa bo no pero bo ta komo nan ta bisa diskriminá. Dus tin ku kue den grado amplio di e problematika di kas, nos tin un doelgroep ku ta yu di Kòrsou, kon nos ta bezig ta yudando tur hendenan aki huntu. Dus ta p'esei e ta e ta hopi kouteloso kon nos ta move, pasobra bo no por pone preshon riba gemeente pa bo hasi nada. Pero bo por djis kana si e kaminda bisa nan tende, pero mi tin un hende aki, nos no por hasi algu p'e. Ya. Awor, nos a papia, señor Manuel, hopi di diskriminashon. Mi ta suponé ku e diskriminashon di antiano ku nos ta ku tan nan ta stigmatisá sierto áreanan, sierto gruponan. Um, e ta a base di ciudadanonan cu kisa ta mustra nan malcontento. Pero den e caso aki, ora cu Hulanda como tal, aunke nos ta den un reino, nos ta, nos tur ta ciudadano hulandes, pero Hulanda como tal den su maneho ora cu tin cu atende e problematica di cas, por ehempel, cu ta, manera cu ta bisa, ta atende general, tin, tin algun grado di discriminacion di bisa nos prome e, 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 e europeonan, despues e, e yu Kòrsounan, e Arubianonan, e. Wak, mi ta hopi kouteloso den kontestá un pregunta asina, promé, pero awor ki ta biba na Hulanda, ku hulandesnan, òf den e kaso ku e gobièrnu ta bezig ta duna voorrang na e refugiadonan riba na hendenan. Esei ta e e diskriminashon mas grandi ku ta bibando den e bos òf ta vosiferá dor di e pueblo hulandes tambe yu Kòrsounan tur hende pasobra nan ta bisa ku komportá ku un refugiado si ta bin e ta haña un kas e ta haña skol e ta haña tulahe e ta haña kinderbijslag toeslag tur kos ku tin mester anto nos mes ku ta bibando bou e palo òf nos ta bou un brùg òf wat dan ook Ta hende mi pon cas, ta hende mi ta subsidie. Esei ta inclui hulandes europeo, claro, antillano. Claro, claro, claro. Esei ta e discusion di mas grandi, porque un de met, eigenlijk ta un de temanan ku pone gobierno kai tambe. Okay. Kual ta e parti refugiadonan. Ta un di e sinkunan ku pone gobierno kai. Paso e beleid di migratie nan no tabata eens mas kuné. Ku tur hende ta bin haña kos, anto e hendenan mes, e yunan di tera manera nan ta bisa, e hulandesnan i e sobranan, Tin ku bin para den rei patras pa kome, tin ku para den rei pa haña kas. Dus ta un diskushon ku ta ainda ta andando. I ku mi ta kere ku ta universal, no? Pasobra tin hopi pais ta pasando den e mesun situashon, tin akuerdonan. E problema ta ku hopi biaha, i esei ta sosodé na Kòrsou atrobe. Ta p'esei mi a bisa na inisio ku nos antes nos tabata kisa bai pueblo na palabra òf nos tabata buska un manera di den kualke oportunidat di splika un situashon. Awendia nos tin e retnan sosial kaminda tur hende ta skibi loke nan ta konsiderá ku mester sosodé. Pero un dje kosnan importante ta ku hopi bia nos no konosé e akuerdonan, e tratadonan ku tin firmá i ku un gobièrnu tin e obligashon di duna atenshon na e tratado ei pasobra e ta firmá. Awor si nos, ku ta un kos ku nos tin ku siña komprondé, si nos ta parti di un reino i e reino ya sea representá dor di Hulanda òf ku ku bendishon di tur e di tur e islanan ta firma un tratado, nos tur tin ku kumpli kuné. Pero te hasta mi a yega di mira outoridatnan ku no ta rekonosé aspektonan ku ta inkluí den un tratado internashonal, sea pa deskonosementu òf sea paso ami ke ami ke asept'é. Anto einan nos ta sali for di for di nos posishon di di funshonario públiko, di ámtenar, di outoridat i i i i bai den un kaminda ku tin bia ta trese hopi diskushon. Awor, señor Manuel, e e e mi mi ta hasi bo preguntanan ku mi sa ku kisas ta di interes di nos komunidat, pero alabes mi ta komprondé e posishon ku ku señor Manuel tin ku ta kouteloso den kualke kontesta si tin algo ku bo ta konsiderá ku no ta propio pa kontestá libremente pasobra mi ta mi sa kiko kiko esei ta nifiká. Bo ta forma parti di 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 un pais ku tin masha hopi ku ta bisa masha hopi angulonan pa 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 mira for di unda e pregunta i e kontesta ta bini. Pero e kambio di gobièrnu, ora ku gobièrnu kai, resultado di elekshon a trese un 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 preokupashon grandi pa Kòrsou i pa e antiyanonan, òf mi ta bisa e antiyanonan, mi ta suponé ku bosan ta komprondé mi bon kiko mi ta referí na dje, pa mi no ripití Kòrsou, Aruba, Samar, loke ántes tabata Antias ku tin spesialmente e e gruponan mas nobo ku den e último tempunan despues di Covid tambe a bin un mobilisashon diáspora atrobe mas grandi ki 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 realmente e kambio di gobièrnu lo por trese den futuro pa nos komunidatnan bibá na Hulanda? Bon, por ta mi no ta kompartí ful ku e kambio a trese henter un revolushon òf de kuadro i paso kon ku bai binti e pueblo a vota. Korekto. Anto ami ta un hende ku mi ta respetá derecho di e votadó. Dus si e pueblo a vota, pueblo hulandes, europeo a vota pa e Cambio ei ta nifica cu nan ke mira un bepaalde cos pasa. Dus pa mi parkeer esey. Sí. Wat betreft, pa loke ta trata e ora ei Kòrsou, Nos no por papia hopi ainda, paso nos no tin un gobierno nobo ainda. Correcto, gobierno no a forma. Ta ainda en forma. Sí. Anto, mi no por duna un conclusion riba un loke un hende a papia dies aña pasá, of ocho aña pasá, of cinco aña pasá, of loke el a campaña kuné. So kòrda, ora bo bai forma un gobierno, no, tin nada e kos asinta, pasobra ta bai bin compromisonan ku bo tin ku bai basha awa den biña, tin cierto uitsprakennan ku bo tin ku laga kai. Tin sierto ponenshanan ku bo a pone ku bo ke hasi ku lo bo no por sigui kuné. De anto tin par di kos ku ta firmá tambe. Dus tin sierto tratadonan, tin sierto, no e papia wòrdu di tratado, pero tin sierto afspraknan tambe ku ta firmá ku e paisnan. Dus e parti ei awor aki mi no ta pasa vooruit riba dje pa mi bisa tende nos ta bai tin miedu òf wòrdu no. Loke si mi ta bisa ku nos ta dispuesto i nos ta habrí pa traha ku e gobièrnu ku sinta pasobra ta e pueblo a disidí. Korekto. Anto ami ta hasi tur mi esfuerso si pa e komunikashon, pa e bandnan ta bon manera nos a logra e e afgelopen tijd, dus e tempunan ku a pasa. Ya, ya, ya. Komo komo observador, komo komo siudadano biba na Hulanda, bo ta mira ku tin espasio ku partido di señor Wilders por keda afó? No fásil. No fásil. Pasobra hulandesnan no ta bypass e partido di mas grandi. E no a eri sosodé, segun mi, den ménos den binti aña no a sosodé. Oké. Dus e chèns ku nan ta bèsé ta hopi chikí. Besides si nan hasi el mes nan ta hasi Wilders mas grandi pasobra nan hasi un peiling de koi kaba. Si nan, awor ke ta 37. Si nan bolbe bai elekshon, nan ta konta ku e lo bai bai 47 òf 50. Dus nan no ta kumbiní nan hasié. Anto no ta kumbiní nan sera tampoko un koalishon ku partidonan di minoria, pasobra esei no a pasa tampoko. I pueblo ta straf bo despues. Ke men, loke ta kumbiní si ami por bisa ta kumbiní nan forma numa. Laga e mustra ku e por hasi loke tur loke el a promentí na e pueblo ku vota p'e. Kual ta kasi onlógiko. Dus esei ta e manera ku ami ta mira el. Ok, ok. Kon señor Manuel ta mira e suseso di El Salvador, e resultado di di elekshon di El Salvador? Prome biaha den un historia, ami ta mi ta bisa ku no solamente na El Salvador, pero na hopi lugá Un 85% no ta, no ta kos ku kualke hende por logra. Kon, kon señor Manuel ta mira? No, pero e manera ki a bin ta, ta arasá. Sí, sí, El a hasi di un pais ku tabata práktikamente peligroso, el a hasi un pais safe. Sí. Dus, pueblo ta mira e trabou. E, e parti ku e ta hasi, e ta rekto. Of tenminste ta loke ku nos ta mira di dje, e ta un hende basta rekto. Anto mi ta kontentu pasobra mare nos tin mas. Nos tambe ta trahando na Kòrsou pa pa rechtvaardigheid. Si bo mira nos ta trahando hopi duru pa nos por manda e pais aki dilanti. Mi ta spera ku nos por mira esei tambe despues, no? Ya. Mi ta tin un pregunta reservá pa e di dos parti di nos programa i i i mi ta bai laga den aire pa nos bai pa un anunsio di nos patrosinantenan. Pero mi kier a puntra kasualmente señor Manuel, pasobra ki ta pasa? E e e ta un realidat ku ku señor Bukele a hasi un gobierno sumamente efectivo, eficiente pa su pais. El a logra e parti di seguridat. Nos ta mirando e parti di seguridat, pero tin masha hopi otro kos ku ora ku nos ta bai investigá el a hasi masha hopi kos. No solamente e asunto di gana e guera kontra di e e gang, e pandiyanan, ku tabata algo si bosan a yega di mira i si no ta importante pa bosan mira riba internet e e solamente e aspekto dje hendenan aki un un aspekto terorifico ku nan ta nan ta spanta hende ku su apariencia so. Awo tabata hende sanguinario ku tabata mata hende, hende ku a bin di partisipá na pandianan masha grandi na Estados Unidos, diferente siudat, kaminda nan a bin bèk pa train esnan ku tabata den un den den un komensamentu di su di su etapa komo delinkuente i nan no ta tin kunes kiko nan a hasi pa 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 establesé un forsa na El Salvador. Mata mucha chikitu, mata hende grandi, ekstorsioná, menasá. Anto ta tin diferente gobernante ku a sukumbí, ku a kai na rudia di e pandiyanan a base di di menasa, a base di kombeniensia, pero nada ku tabata satisfasé pueblo. Pasobra si bo ta bisa mi, mi mi ta aksept'é tampoko, pero djis un kos, si si bo ta bisa mi ku bo ta baha kabes pa e pandiyanan, pero ku esei bo ta benefisiando bo pueblo, pero no ta tin niun benefisio pa pueblo, ke men no ta tin niun. Rason ku un polítiko por bisa ami no a bringa e pandiyanan ku no tabata miedu. Anto e manera ki Bukele a demostrá ku e tin kurashi i ku e no ta tin kunes di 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 enfrentá e pandiyanan i hasi tur loke tabata nesesario, krea un prishon un kos inkreibel e prishon ku el a krea e sistemanan di seguridat pa por a sera tur e hendenan ei. Anto esei ta rekerí di un determinashon hopi grandi. E pregunta ta ku mi ke laga den aire pa nos bin bèk, señor Manuel, ku semper den oposishon, semper den den e den nos estilo di hiba polítika, un di e kosnan di mas grandi ta hasi uso di e fayonan, hasi uso di e paña shushi, hasi uso di di i esei mi ta bisando ora aki, hopi tempu, ora ku mi a traha den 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 e parti aki di kampaña di promoshon di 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 kiko tin biahanan ta usa pa hasi un kampaña, ku na lugá di eksaltá e fortalesanan di un partido, di un kandidato, e kampaña ta semper ta basá riba ban shusha e otro pa mi por keda riba. Anto esei a sosodé semper. Ba laga nos wak kiko e e e kampaña nobo lo bini kuné, pero e kualifikashon di señor Manuel su partido si nos ta bai di un te ku dies, ki kualifikashon a base di logronan señor Manuel por duna e gobernashon ku bosan a bin ta hiba den e tres aña di gobièrnu. Nos a ban kumpli ku algun mensahe interesante djis nos ta bek. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada, laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidente, nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta yawe kombersando ku nos invitado, señor Carlson Manuel, e ta nos minister plenipotenciario na Hulanda. I un djis aki nos ta kontinuá ku e pregunta ku nos a laga den aire, kon e mes por katalogá e trabou ku su partido a bin ta hasi i nos a puntra na diferente hende den e ultimo tempunan si nos ta pone un kualifikashon di un pa dies kuantu e ta duna e e éksito di loke nan a bin ta hasi. Pero promé ke esei kòrda ku nos a yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a bin ta kumpli ku un servisio ku no solamente a krea espasio. pa e fleksibilisashon di e trabou di un laboratorio, paso nos ta yega den bo kas, nos ta bai ku un laboratorio te den bo kas pa asina hasi nos trabou no solamente mas efisiente pero mas fleksibel. Aparte di esei, semper nos a para pa e konfiabilidat ora ku bo ta haña un resultado di laboratorio, lokual ta sumamente importante tantu pa e kliente, e pashènt, òf tambe pa esnan den e kadena di kuido ku tin mester di resultadonan konfiabel. Ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisio di Labdemed Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, kampion den e temporada aki no solamente ku e kantidat di kos ku nos tin na bo disposishon, nos preisnan ekselente, nos kalidat, pero e servisio. Semper ku mi ta papia di Bon Bini Supermarket, mi ta papia di e servisio, pasobra einan ta e sekreto di Bon Bini. Ta p'esei Bon Bini semper ta yen yen di nos klientenan fiel di semper i di esnan ku ta yega Kòrsou komo turista, esnan ku ta pasobra nan ta haña un ambiente kosi. Kisas nos no ta e supermarket mas grandi di Kòrsou, pero nos ta esun mas dushi si, esun ku tin e produktonan na bo alkanse i un servisio ekselente. Tur nos invershon ta bai den e training di nos personal pa bo sali kontentu i satisfecho pasobra Bon bini ta bo kas. I na nomber tambe di Sambil nos a prepara un programashon pa e temporada di karnaval ku ta bayendo masha dushi mes, eventonan, nos tin artistanan, nos tin ambiente di karnaval, nos tin serie di Karibe pa bosan wak riba nos big screen, nos tin tur kos. Ku bo por disfrutá di dje aya na Sambil pasobra nos a prepará p'esei. Nos a krea un kalendario di aktividatnan. Chèk semper riba nos Facebook page di Sambil pa asina bo san mira e kalendario di tur dia i chèk den Bonochi Kòrsou pasobra nos ta tene bo semper na altura di tur e kosnan great ku nos a krea pa bosan. Aparte di e ambiente dushi di nos food court kaminda tin platonan delisioso i un ambiente great i kada un di nos tiendanan ku e preisnan di lokura. ku nos a pone pa temporada di karnaval. Sambil, hopi pero hopi mas ku un sentro komersial. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Ba laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Ba laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos ta bek shonnan i no lubida ku Curinde ta traha tur dia pa asina elevá e presensia di nos pais den e merkadonan internashonal i speshalmente pa loke ta trata zona franka, e free zone. Curinde ta stimulá e e negoshinan di importashon, eksportashon pa i for di Kòrsou atraves di nos zona franka tantu na haf komo na aeropuerto i tambe e stimulá e industrianan lokal den nos parke industrial aya na Brievengat kaminda nos a produsí produktonan for di masha hopi tempu pasá no solamente pa abastesé nos merkado lokal pero produktonan ku ya ta presente den otro paisnan. Tur eseinan a base di e servisio di estimulashon i e netwerk di Curinde. Nos a kontinuá. Señor Manuel, nos a keda ku un pregunta den aire. Si señor Manuel ta haña e oportunidat di klasifiká òf mihó bisa kualifiká e trabou ku boso gobièrnu a bin ta hasi, éksito di gobièrnu a base di tur e golnan ku bosan ta tin den mente promé ku asumí e responsabilidat di gobernashon, di uno te ku dies, kuantu señor Manuel ta duna? Ui, mi ta kere e ta un pregunta ku mi no lo bai kontestá i no por kontestá. Pasobra bo ta bisa ku ta e karnisero mes ta bezig ta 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 bisa kon bon su karni ta. Lokual si mi por kontestá ta ku e pueblo. Tin kolega ku a kontestá si, pero no ta nada. No, mi ta preferá no, pasobra mi ta duna espasio ei. Loke si mi por duna ta ku e pueblo ta kontentu. Anto ku nos ta logrando e lokualnan ku nos a pone komo meta, kada un ministerio, kada un minister. Ku a pone su metanan ta logrando mayoria di nan. E pueblo ta kontentu pasobra mi ta bin for Hulanda mi ta tende bibia ekonomia ta malu, Kòrsou ta malu, e ta peligroso, e ta kiko, e ta kiko, no tin sèn. Ora mi a yega akinan no, mi ta ku fakansi awor aki, tur e aktividatnan ta yen. Tur. Supermerketnan ta yen. E hendenan ta kontentu, nan ta para bisa, e bon gobièrnu, boso tin ku bin mas. Mi a pasa na karnaval di mucha laatste, e hendenan ta para mi. Minister, bon trabou, boso ta hasiendo bon trabou, boso mester bin kuater aña mas. Dus hende ta kontentu, no solamente ku MFK, e ta kontentu ku e gobièrnu ku ta sinta aktual. Anto mi ta kere ta esei nos ta traha p'e, pa e hendenan ku ta kontentu ku nos. Anto awor aki nos ta, e gran mayoria di Kòrsou, loke ku mi ta mirando, ta satisfecho ku loke ku ta pasando. Tin hende ku tabata otro partido ku ta bisa ku awor aki tòg nan ta bin vota pa e gobièrnu aktual. Dus mi esei ta satisfakshon di mas grandi mi ta kere. Anto mi ta laga ta na nan ta esunnan ku tin ku klasifiká i duna nos sifra. Ok. I mi ta kere ku si e oportunidat ei lo ta den elekshon. Klaro. Klaro. Bai haña si òf no. Señor Manuel, e parti mas laga nos bisa mas difícil den e momentonan aki mi ta mi ta hasi un pregunta ku semper mi ta purba di ora ku mi tin representantenan di un gobierno, representantenan di un partido ku ta hibando gran parti di e tarea di gobernashon komo un totalidat. Ami tin bia bo sa tin politikonan òf mandatarionan den algun momento ku nan ta si pero esei ta mi kolega, mi ta komprondé. E e solucion di un problema ta cay directamente riba e minister responsabel p'e su cartera, pero con cu bay bin bosan ta forma parti di un gobierno. Mas cu minister ta na Hulanda ya, minister ta responsabel di loke minister, su partido y su gobierno ta haci pasobra ta un totalidad tin. Meskos ku señor Manuel a bisa ku bo ta haña instrukshonnan, tin bia señor Manuel tin ku manda kontestanan ku por tin un un efekto riba nos poblashon di Kòrsou. E relashon ku Hulanda a lo largo di tempu ami semper a bisa ami, segun mi pensamentu, mi humilde opinion, manera hopi hende ta bisa, ku nos a lo largo di tempu a desaprovechá e relashon ku Hulanda. Nos tin un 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 kos hinká den nos mente, anto nos ta keda pará riba un pasado kual nos mester di un real independensia mental i emoshonal promé ku nos bai papia di un independensia estatal. Esei ta mi pensamentu. Nos a keda ku un renkor ku a pidi pordon, kiko a kambia? Tur kos ta mesun kos. Awor, ni sikiera nos ta satisfecho ku ya a pidi pordon. No, ainda e situashon a keda mesun kos. Awor, komo, komo, komo parti di un gobièrnu, señor Manuel ta pensa ku nos a desaprovecha, of laga nos pone pasado un banda, ku nos tin espasio pa saka mas provecho, i ora ku mi ta saka mas provecho mi no ta papia di utilisa, di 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 primi, no, mi ta papiando di un interrelashon ku por ta mas provechoso pa nos pa nos pais. Natural semper tin espasio. Mi ta kere den traha huntu no, e parti ku bo ta indiká òf ku nos ta mester ta amigu, mi no ta kere den amistat, mi ta kere den trabou, kolega nos ta. Nos ta partnernan, ku nan ta bisa partnernan igual maske ku tin desigualdat pa loke ta trata kantidat, pero nos mester ta partnernan ku otro. Nos mester sinta na mesa, ok, esaki mi mester, esaki bo por duna mi òf esaki ami tin ku duna bo, kon nos ta logr'é? Pero esei ta un di e funshonnan ku ami tin tambe, mira oportunidatnan, anto wak ken mi por lòbi kuné pa mi por haña loke Kòrsou tin mester. Bo por mira den e kuadro di waterstof ku nos a logra laatste firma ku Minister Jetten, ta un proseso ku ami a tende, ey, nos a bezig ta onderzoek waterstof, pero yende no drenta hulandesnan kual ta e ministernan pa trèk e kos ei. Dus ami a bai e minister e ora i mi di ku no tende mi aki. Kòrsou tin awa, Kòrsou tin solo, Kòrsou tin bientu. Dikon bo ta firma memorando di understanding ku tur otro pais, anto nos mes ku ta koninkrijk, ku ta forma parti di Hulanda, no ta haña oportunidat ei. Mi di ku mi hombo, konchale bèrdat mi no a mira e koi. Te di nan a bin henter e spin off ku a bai na nan Tweede Kamer ku nan haña akuerdo, tur e kos nan a sigui te nos a firma memorando. Asina bo por mira diferente diferente partinan ku nos por haña. Pero ta manera ku bo ta komuniká tambe, no? Ami no tin amistat ku niun hende, ami tin relashon di trabou. Amistat ku nan pafó di trabou si. Dus nos por sinta dal un kòfi, nos ta papia, pero den momento ku mi ta atendé kosnan di Kòrsou, ta pur zakelijk, mi no tin emoshon e momento. So si bo tin emoshon bo ta pèrdè. E ku esklabitut, tur e kos, si bo bai riba emoshon, bo ta pèrdè henter e lokual ku bo ke logra. Bo tin ku bai riba rashonal, ok, esaki a pasa, esaki nos kier, Kiko ta realístiko, kiko no ta realístiko, anto kiko ta e grensnan di e kadernan ku boso ta duna nos. Anto einan bo ta move, no? Tot esei nos ta hasiendo komo gobièrnu. Mi ta kere bo mes por a mira diferente akuerdonan ku tabata riba mesa ántes, kon nos a kita nan poko poko for riba mesa. E echo ku mi ta, ami ta, ami ta papia di un relashon di negoshi. Claro. Semper ta mira komo negoshi, manera un, un amigu di mi ta bisa na spañó, los negocios son matrimonios sin amor. Es decir, e palabra ku señor Manuel a usa, emocion. Emocion no mester ta ei. Pero ami ta pensa ku si nos ta den e mesun reino, den e mesun pais, i nos tin un ruman ku kisas tin un posibilidat mas grandi ku esun otro ruman, por tin posibilidat di komunikashon pa vense sierto retonan di negoshi pa futuro. Sin embargo nos, paso awe mi no por komprende unda e e e e e e bottleneck ta, pasobra tin sufisiente awendia elementonan i i herramienta, hermentnan hurídiko pa bo pa bo establesé kualke kos. Simplemente un asesoramiento, un asesoria di bon nivel nos mester pa nos por drenta, paso lo cortés no quita lo valiente. Ke men si si mi sa ku nan ta un bon partner di negoshi, pero nan tambe tin nan habilidad pa hasi cierto cierto tipo di negoshi ku nos mester blokia nos mes pa nos no sali perhudiká. Awor, laga nos wak un tiki den e den e futuro inmediato, señor Manuel. Tin un elekshon na kaminda pa aña 2025. Nos ta tin señor minister Ornelio Martina cerca nos, caminda el a bisa cu ya eleccion tin fecha y ta trahando riba tur e ingredientenan necesario pa nos proximo eleccion. E posicion di señor Manuel pa cu e proximo eleccion, ki ta bo vision, bo meta, bo mente, ki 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 bo a pensa? Bon, mi ke si mi mes ta trobe elegibel natural, pero ta mi partido ta disidí unda e ta pone mi. Mi lider, señor Pek Pisas, masha konfiansa mi tin den dje. I ta lokual ku e ta bisa pa ami, e ta bisa ku si e ke pa mi keda den mesun funshon, si e ke duna mi un otro kos, mi ta mi ta lag'é keda na dje komo e e lider máksimo di mi partido pa e disidí e parti, pero gustosamente lo mi tin gana si di keda den e funshon ku mi ta. So nos ta kanando un algun trabounan ku nos tin ku kaba. Ya. Awor e e parti personal di señor Manuel ta di keda den politika? Bo sa e ta hopi dushi. Tin nan partinan ku ta bisa sa ménos dushi, parti ku politikamente nan ta krea kos rònt di bo, gaña kos riba bo. Anto ta tur kos bo por reakshoná riba dje, anto bo ta e ta kushí bo tin ora pasobra bo no por reakshoná, anto e kos ta kansa bo, foral den kuminsamentu. Awor aki mi ta manera laga nan papia numa pasobra abeya no sa bringa ku nan ta bisa ku muskita òf laga nan hasi loke nan tin gana, foral e partidonan ku ta di oposishon natural. Pero mi ta, mi ta hopi satisfecho di locual cu m'a siña. M'a siña masha, masha hopi mes, enton mi ta kere tin hopi cos mas pa mi siña tambe. Enton esey mi ta abri p'e, pa e siñansanan cu politica ta duna mi. Kico ta e patrimonio mas grandi cu te na e momentonan aki bo a logra intelectual, spiritual y, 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 y den bo formacion como ser humano for di politica? Ta fuerte. Ta fuerte den e criticanan cu nan ta duna bo. Pasobra como persona nunca lo bo no tin tur hende contento. Anto ami a siña so semper lo mi ke at least pa tur hende ta contento rond di mi. Anto e tabata cansa mi cu mi no por haci tur hende contento. Awor aki mi tin haci locual cu ta bon, anto haci el miho posibel. Anto una bes bo tin esey, loke ku ta bin derbei, loke hende ta pensa, tur hende semper lo tin un pensamentu, basta bo ta trankil ku bo mes i bo sa ku bo a hasi 100% bo bes pa e kos bai bon, anto e ta bon. Un un kos ku kisas ami mes ta pensa, kuantu di di Carlson Manuel mes Bo bo por invertí den e ehersisio di bo trabou, pasobra hopi biaha bo tin hopi liña ku bo tin ku kumpli. I na Hulanda mas tantu te hasta di protokòl tin biaha si bo bo gusta bisti na korá, bo no por bisti na korá pasobra protokòl no si bo ke kome funchi bo no por kome. Djis un koi loko, pero e ora ei bo tin ku bo tin ku hopi biaha biba ku sierto limitashon di akshon pa bo por kumpli ku loke e kargo ta eksigí, pero alabes kisas bo tin kosnan komo potensial ku bo ke desaroyá ku e mesun posishon no ta permití bo. Ku kuantu kuantu bo por logra di loke kisas bo ke hasi? Personal. Komo minister pa bo pa ehersisio. Kisa pa e tipo di kartera ku ku señor Manuel a haña. Paso, por ehèmpel, bo ta un minister di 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 sosial, bo bo ah, ma mi ta bai disidí ku mi ta bai krea un manera pa hende haña kas, por ehèmpel. Pero den e ministerio ku señor Manuel tin, te na unda bo por desaroyá bo bo potensial? Bo sa, nos ta kanando diferente trayekto pareu. Nos ta hasiendo hopi kos hunt pa wak manera nos ta kreando un database di gemeentenan ku hendenan ku nos ta traha kuné. pa yuda hendenan. Pasobra Kas di Kòrsou mes no por yuda, pero nos por hiba bo sí kaminda ku sí por yuda bo. Kanalisá. Eksaktamente. Pa bo hasi esei bo mester tin un database ku e ingredientenan ku bo mester si bo mester un problema hurídiko, ah bo por bai seka esei. Si bo mester un problema maatschappelijk bo por bai seka esei. Ah bo tin problema na tal i tal gemeente, einan bo por bai seka e persona aki e ta atendé. Esei ta unu ku nos ta hasiendo. Kas di Kòrsou a bira un kas di pueblo. i di gobièrnu. Ta nifiká nos a hinka institutonan di gobièrnu den Kas Kòrsou. Awor aki nos tin Cinex, ku ta e parti di trade, nos tin CTBE, ku ta den Kas Kòrsou, nos ta wardando tambe pa SSC. Kual ta kos ku nan a ta luchando dies, binti aña pa logra haña tur hende den mesun edifisio, ku ama logra dos di e tresnan kaba. Esei tambe ta un di e kosnan. Nos ke organisá plataformanan ku e pueblo, dus e diáspora ta uni huntu. Dus organisá dianan di bandera, organisá des e aña ki nos ta bezig ku stichtingnan pa nos hasiel e huntu, dies dies dies, ku ta hopi importante ku ta dia di pais Kòrsou ku a wòrdu kitá for di e parti di Koninkrijk i bira pais. Dus nos ta bai organisá tambe huntu ku stichtingnan un dia di Kòrsou ku nos ta pone tur hendenan huntu. Anto e limitashonnan ku tin pa ami komo persona, wak, e funshon no ta permití mi hasi, manera ami semper ta duna lès. Okay. Ta duna les di informatica, mi duna les di rekenen, mi duna les di uh, muziek, di kunstvak, tur e kone mi tabata duna. Awor ik mi pa duna les mas. Ja. Entonces sei pa ami te limitacion, pasobra bo ke yuda e muchanan, bo ke, bo sa? Ja, Anto mi ja, no ja, por ja. hasiel pasobra bo no tin mag di tin nevenactiviteiten Ja, natural. oké, oké, Dus oké. pa ami e ta un, e tabata of ta Oké. un limitacion, mi ta bisa, eh, eh, anto bo ta mira ku muchanan ku problema, anto bo no por yuda nan. Correcto. Dus esei pa ami tabata un limitacion, pero for de rest mi ta hopi contento ku e trabou. Ja. E kantidat di hende ku aparentemente ta bayendo for Kòrsou bai biba na Hulanda, kon bon kon bo eksperensi'é nan? E ta e ta asina preokupante òf? Tin 143 mil hende yu di Kòrsou biba na Hulanda awor. Kuas kasi kasi un Kòrsou. Un konseho mi tini, si bo ta bin Hulanda, wak pa bo tin bo kas, wak pa bo ta ingeschreven. Si bo no tin adrès, no bin. Yeah. Mi no ta bisa bo no bin Hulanda. Kòrda bon paso bo ta bisa mi no bin Hulanda. No. Si bo no tin un adrès, si bo no por skibi bo mes un kaminda òf bo no tin un kas, no bin pasa trabou. Paso sin e adrès ei, bo no ta un BSN, ta e number sosial ku bo mester. Sin e BSN ei bo ta lam. Yeah. Bo ta koho. Bo no por hasi nada, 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 nada. Bo no por abri banko, bo no por traha rijbewijs, bo no por hasi nada, nada. Dus anto hopi hende tin e tendensia kere ku Hulanda ta e Hulanda di binti aña pasá ku ami ta biba na Hulanda, ku bo ta yega haña sosial, yega haña uitkering, yega haña kas. E kos ei no tei mas. Ni pa nan hendenan. Ja. Dus esei ta mi konseho, e ta alarmante pasobra tin hopi yu di Kòrsou riba kaya. I hopi hende planeando pa bai. Hopi, si, hopi. Pasobra mi a tende di hopi hende ku ku ya nan ke bai biba na Hulanda, hende ku ya yunan a bira grandi, hende ku ke men um, e, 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 e realidad ya hoy ta diferente. Claro, nan no ta mirele, pero nogmaals, mi consejo, prepara bo mes bon. Yeah. Si bo yunan ta bai, wak, hopi bia tanchi ku tio, tur bisa, bin Hulanda, bin kere seka mi. Sí. Pero nan te prome ku ta saka bo den winter. Yeah, yeah, yeah. Ora ku nan rekening subi, of ora ku nan no por haña uitkering mas pasobra bo ta den kas, nan ta saka bo pafó. Yeah, Entonces, si bo no tin adres, bo no tin nada. Correcto. Dus esei ta mi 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 súplika manera nan ta bisa, si bo ke bini, bo ta welkom, pero prepará bo mes, sòrg pa bo tin bo adrès, sòrg pa bo tin un un kas. So bo no ta bai kas fásil. Ja. Well, señor Manuel, nos a yega na final di nos programa. Contento di por a conversa, mas cu un entrevista, un conversacion pa kisas nos por transmiti na nos televidentenan un conocimento, por ehempel, den e ultimo parti aki di kico ta realidad, superficialmente, pero en todo caso, bosnan tin e manera di haña mas informacion. Tin algun manera cu si un hende ke haña un informacion for di e loke nos ta papiando aki, algun email address of ku nan por komuniká ku ku Kas di Kas di Kòrsou? Klaro, nan por subi nos website www.kgmc.nl, dus www.kgmc, dus Kabinet Gevolmachtigd Minister Curaçao.nl, òf nan manda un email na info@kgmc.nl, enton nos lo tuma kontakto. Nan por subi nos Facebook naturalmente, Kabinet Gevolmachtigd Minister. Ok, great. E manera mas fácil pa comunica awendia. Señor Manuel, hopi éxito den bo funcion. Feliz carnaval y tur cos bon. Danki pa asisti na nos programa awe. Danki pa invitacion. Feliz anochi. Danki na bosan pa e sintonia, sunan. Te na nos próximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi, Corsao.